Makudang-kudang pangupaya kalaksanayang ring désa-désa sajeroning nangiang ékonomiipun antuk ngawigunayang satunggil selah sané wénten. Sakadi kawéntenan BUMDes sané taler prasida ngambil makudang-kudang widang, siosan ring widang pariwisata. Ékonomi ring pedésanan majanten mangda kapidabdabin becik mawinan sida ngicén kasukertan ring krama. Pangurati ékonomi Putu Sudiatmaja maosang, makudang-kudang pangupaya patut kalaksanayang sajeroning nangiang ékonomi Bali. Silih tunggal genah sané prasida kanggén nyujur pangupaya punika wantah Badan Usaha Milik Desa utawi BUMDes. BUMDes prasida ngambil makudang-kudang widang nganutin sareng pabuat wiadin poténsi désa. BUMDes mangda nénten kaulengang ring pariwisata kémanten, sakadi ring usaha peternakan unggas wiadin budidaya lélé. Putu Sudiatmaja taler ngélingang yéning Bali banget ngandelang pariwisata. Ngimbangin parindikan punika baga panyokongipun majanten mangda taler katangiang. Yéning panyokong pariwisata punika sampun kapidabdabin becik, ékonomi Bali pamekas ring pedésanan sayan sué majanten sida sayan becik. Pasti ya, tapi kalau dari infrastruktur saya kira di Bali sudah cukup bagus ya. Artinya dari jalan-jalan, kemudian listrik itu sudah, listrik kayaknya sudah hampir seluruh desa ya kena kita listrik ya. Artinya secara umum sudah Sudah cukup, sudah mencukupi lah. Tapi ya kita ini kan hidupnya dari pariwisata. Tapi coba kita lihat sebenarnya masih ketergantungan kita dari luar tuh masih besar sekali. Contoh misalkan ayam. Ayam itu kita masih belum bisa penuhi loh dari Bali. Masih dari luar ya, Pak? Babi, telur itu masih sebagian besar, sebagian dipasok dari luar Bali karena kita sendiri masih belum sanggup memenuhi. Nah, kalau potensi ini kita gali, itu pasti efeknya pasti ada nanti. Siosan ring punika, prakanti pantaraning désa dan mabuat kalaksanayang, mangda samian saling ngwantu sajeroning nglimbakang BUMDes. Gung Krisna, Bali TV.